Wɔshi bo nyɛ, wɔshi bo nyɛ. Wɔkɛ nyɛ fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ. Oo, nyɛba, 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 wɔba, nyɛba. Bianɛ lɛ wɔkɛ nyɛ biɛ kɛyashi be ni ebaabote tsu. Wɔkɛ bo mɔ ni obɛ biɛ bɛ, nɔ ni baa explain, obaakwɛ lɛ later. Wɔkɔmɔ lɛ live. Kɛ ebaabote tsu lɛ mli lɛ, eji ɔklala yɛ. Ni efɔ̃, ni ekɛyeɔ Kpone fɛɛ afi oo afi. Etsɔɔ akɛ nɔ fɛɛ nɔ etee omanye. Naa Shɔmɛ, yeah, Naa Shɔmɛ. Obɔ mɔdɛŋ oha mi, bɔ mɔdɛŋ ni osɛɛ. Eshwɛ fioo kɛ bo baawo team lɛ mli. Ma train bo ni oba join. Nitsumɔ da koni obakpe mi. Hewɔ nyɛba live. Koni kɛ ebaabote tsu lɛ mli, nyɛna bɔ ni ebaaya lɛ ya. Wɔyɛ biɛ Alata, wɔyɛ, amɛtsake amɛ, amɛtsu kɔ, tsake yɛ Alata. Ni ayaŋa yɛ Alata. Hewɔ ni abaaŋa yɛ Alata, amɛwo amɛtsake amɛ. Ni amɛtsu, hewɔ Alata wɔyɛ nɛɛ. Abaasha amɛ anyɛ koni nyɛna. Wɔyɛ Alata biɛ. Madam, kɛkɛ wɔba, wɔsha. Kɛ. Yoo. Nsɛ. Okay. We dey the station, we dey the station. Ni wɔkɛ amɛ connection lɛ, e-involve wɔ. Obaana akɛ nɔ ni yaa nɔ amrɔ nɛɛ. Ni kɛ okwɛ sɛɛ, Nii Doku ni ejɛ Nuumo Dawuro yɛ jɛmɛ. Ni wɔ Maŋkralo, Nii Frankwa. Mɛi nɔ ni fɛɛ Nuumo amɛ, Jɛŋɛ We, Jɛŋɛ We Nuumo. Ni amɛjɛ Ofosu We ni amɛ. Sama ni yɔɔ Ofosu We, no nɔŋŋ yɔɔ Jɛŋɛ We. Sama ni yɔɔ Ofosu We, no nɔŋŋ yɔɔ Jɛŋɛ We. Wɔkɛ amɛ, gbɔmɛi komɛi too ji wɔ. Ni naa jɛ Nuumo. Jɛŋɛ We, naa Kasoa jɛ Jɛŋɛ We. Wɔbote Alata. Wɔ Ofosu We bii, amɛnɔ. blema yoo. Wɔya, mɛni ba, wɔbaatswa. Mɛni ona, wɔbaatswa. Mɛni ba, wɔbaatswa. Wɔfo lɛ moŋ. Shi biɛ nɛɛ wɔbaatswa biɛ. Obaana akɛ Alata ni nɔ, Alata. Wɔshɛ biɛ nɛɛ, mina akɛ Alata efee ready. Wɔ, amɛmiiba, amɛkɛ wɔ baakpe yɛ biɛ nɛɛ. Ni biɛ nɛɛ ni ashɛ nɛɛ, mi kɛ mi baawie. Mi yɛ naa yɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ ehe baawie. Ekɛ nɔ ko eshɛ biɛ, ekɛ amɛ baasa kita. Ekɛ amɛ baasa kita. Amɛbaaye laafi. Ni lɛ hu sɛɛ wiemɔ ni eyɔɔ, ekɛbaaha amɛ. Yɛ biɛ nɛɛ, kɛjɛ biɛ, abaaya Nii Due, kɛjɛ jɛi, wɔya Tɛtɛ Naku We kɛ Amane We. Agbo enaa. Kɛkɛ eyajo efo ehe. Kɛkɛ mɛi ni wɔbote junction. Ni Ga junction aku yɛ fɛɛ pɛ. Ebaabote etsu mli. Esa ni ŋmɛji ekpaa tswa lɛ. Mɔ mɔdɛŋ akɛ wɔbaaye wɔbiɛ. Koni nuumo lɛ anyɛ ayabote etsu mli yɛ fɛɛ ni sa. Ni wɔkɛje tsɛre lɛ kusum ni yɔɔ. Ni akɛtsɛ nɔ wɔ kita shi abe. Enɔ ko ŋkpɔ naa nɔ ko eya. Ona nɔ ko ni. Anɔkwale ewa ta wɔ ni biɛ. Oya ko nɔ. Oya biɛ. Kɔ emɔ ko yɛ ni yɛ biɛ, wɔsɛɛ afi be nɛɛ. Nakai ni oni nɛɛ shɛ. Anɔkwale ota wɔ, wɔsɛɛ afi be nɛɛ. Ona, anɔkwale yɛ. Enɛ wɔ. Alata mɛi wɔbaaji lɛ. Kɛ wɔji lɛ, kɛ fɛɛ kɛ Alata wɔ. Mɛi ko akɛ mina. Enɛ lɛ nitsumɔ atade ni. Shi Alata ni oji ni. Enɛ lɛ nitsumɔ atade. Shi Alata ni oji ni. Ni wɔkɛ wɔji lɛ gbɛ. Ni eba. Esa ni etsɔ biɛ daa. Ni jɔɔmɔ lɛ kɛjɛ jɔɔmɔ mli kɛ Alata. Dani ekɛya jɔɔ. Ni ekɛ amɛ ba. Okɛ mi sɔ yɛ Alata. Ibiɛ mli yɔɔ. Isi etɛ nɔ mli yɔɔ. Kɛjɛ biɛ. Ebaakɛmɔ biɛ shia kɛkɛ. Dani wɔbaakɔ bɔ. Ebaaje shi shia klɛŋklɛŋ ni ekɛbaakpe yɛ junction ji Kojo We. Kojo We ji shia klɛŋklɛŋ ni ekɛbaakpe yɛ junction. Kɛkɛ eba Ofosu We. Ekɛ hiɛ etsɔ Nɔte Akotia We. Eba Antie We. Etee Osuo We ni ji Saki. Eba Bediako We. Etee Apia We. Etee Ati We, akɛ amɛkɛ Saki fɛɛ fee kome kome. Kɛkɛ agbɛnɛ, ekɛ wɔ eye sɛɛ. Kɛkɛ ebote etsu mli. Wɔ ekɛ wɔ kita shaa gbi mli. Nɔ fɛɛ nɔ ni gbɔ naa, no yɛ hemɔkɛyeli yɛ mli, eda ni oya jɛmɛ. Nɔ ni akɛshishi bo, onɔkwale ni otaoɔ, eda ni okɛya jɛmɛ. Kɛ ona nakai bo, wɔsɛɛ afi kpo enaa be nɛɛ, onɔkwale lɛ baaje. Kɛ hemɔkɛyeli yɛ. Juwaju bo, amale naa kɛfɔ nɔ. Shishimɔ naa shishi bo, ohe naa awie. Mami, ehe nyiɛ. Emɔ daa nɔ asha kita wɔ. Ni kɛ hemɔkɛyeli jɛ wɔsɛɛ afi be nɛɛ. Obaana akɛ nakai mɔ lɛ, ebɛ mani na lɛ jio. Enina lɛ jio. Eya Ashirikwa Ajakude. Ŋmɛnɛ Ashirikwa Ajakude. Ewɔ wɔyɛ Alata. Wɔyɛ Alata. Wɔyɛ Alata. Thank you. Ni ebaahi yɛ nɔ. Ni amɛgbɛ yɔɔ. Amɛgbɛ Eshɛ 10. Kɛ baatsi, no baatsi 5. Ba, ba, ba. Otsi yɛ mli. Dabi, otsi yɛ mli. Oyɛ hewalɛ. Mɛni, mɛni, mɛni? Naa nuumo ɛ. Future. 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 Yoo. Future, future, come on. Charlie, turn me, turn me. Yoo, Abada bii ni kwɛ wɔ yɛ. Balɔle, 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 balɔle. Yoo, Abada bii ni kwɛ wɔ lolo yɛ Kpone TV nɔ. Wɔnuumo lɛ eya ŋa Alata agbo lɛ etɛ fɛɛ. Ni ji Nii Ndu We, Nɔtɛtsɛ We kɛ Adjema We. Bianɛ wɔmiibote jɔɔshi. Ni he ni wɔyɔɔ nɛɛ wɔyɛ Okritsɛ Ketia area, kɛ ole jɛmɛ jogbaŋŋ, obaana akɛ wɔyɛ Jamestown. Okritsɛ Ketia ni ji Ŋmɛtso Kɔpe. Ŋmɛtso Kɔpe, kɛ akɛɛ Ŋmɛtso lɛ, ni Agoshi, kɛ onu Dangme miitsɔɔ bo Dangme. Wɔyɛ biɛ, kɛ ajɛ biɛ pɛ, wɔkɛ wɔhiɛ baakɔ gɔŋ. Ni mikɛɛ akɛ wɔkɔ gɔŋ, shia klɛŋklɛŋ ni wɔkɛbaakpe ji Kojo We. Kojo We, kɛ wɔjɛ jɛi wɔya Ofosu We. Ni ji Maŋkralo, mɔ ni shwɛɔ nɔ ni akɛsɛɛ maŋ, ni afeɔ, ni afeɔ, ni atsuɔ, ni akɛyaa lɛ. Wɔbaaya eshia. Shia fɛɛ shia sɛɛ, shia ni akɛjie eyi. Enyɔ ni akɛsaa eyi. Nakai tsii enyɔ, no ji nɔ ni akɛsaa kita. Wɔkɛsɛɛ wa edamɔ shi pɛ, nakai tsii aji ekome. Akɛyaa shi onukpa, aloo shia asafoatsɛ. Ni ekɛsaa sɛɛ kita. Nibii ni gbaa shia naa, amɛkɔɔ lɛ. Nibii ni amɛkpaa gbɛ, amɛkɔɔ lɛ. Amɛkɛ shika shwieɔ fɔɔ shi lɛ kɛ nane naa, amɛkɛyeɔ lɛ afi. Kɛkɛ lɛ hu shɛɛ wiemɔ ni eyɔɔ, ekɛha amɛ. Nakai ji bɔ ni eyaa lɛ. Bɔ ni afee nakai nɔŋŋ afee agbo lɛ fɛɛ ni ji agbo 10 ni yɔɔ Kpone lɛ. Wɔ bianɛ nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ kɛ okwɛ, awo kɛya jɔɔshi agbɛnɛ. Sɛɛ jɔɔshi eyɔɔ. Wɔ eja Alata, eyɛ shia. Wɔ, be ni ebaaŋa agbo lɛ fɛɛ ni ebaakpe naa pɛ. Kɛ eshɛ shi naa shi, eji Oklala yɛ. Ni efɔ kɛ obaakwɛ lɛ, ebi maŋ kpaa, eji okpo. Okpo ni ji dove. Dove. Eji nɔ ni eŋmɛɛ ewo kɔɔyɔɔ. Wɔ agbɛnɛ ni etee eba ni eto omanye. Ni eyatsi mama fɛɛ ni ena akɛ maŋtsɛ kɛ muji anii kɛ akpaso kɛ nibii ni yɔɔ fɛɛ. Ena ni ebaanyɛ etsu he nii, aloo etsu amɛ he nii momo lɛ. Ekpla. Kɛkɛ nɔ fɛɛ nɔ eba naa. Questions, questions here. Yoo, ablade abii, bɛ tamɔ bɔ ni nyɛle, wɔtee leebi, migbala miitsɔɔ nyɛ. Ni wɔtee shwane hu wɔkpa lɛ gbɛ kɛba. Akɛni leebi lɛ, mɛi komɛi bako live lɛ nɔ. Quickly lɛ, ma brief nyɛ yɛ history behind nɔ ni afeɔ, koni mɛi ni ba nɔ kpaako lɛ, they get to know something new about it. Wɔsɛɛ nɔ naa, Kpone lɛ bii ji amɛ, ni amɛbabɔ ade yɛ Lɛsɛ Ga kɔŋ nɔ. Ni yɛ maŋtsɛyeli mli lɛ, mligbalamɔ ba. Ni mɔ ko bɛ kɛ mlifu shi eyato Akwamu. Mlifu lɛ ni ekɛto jɛmɛ ji pɛ. Etɔ yeli kɛbua amɛ ni akɛbakpa enyɛmi nuu Aŋmɔ Keteku maŋ yɛ Lɛsɛ Ga kɔŋ nɔ. Ni ene aba ni eyagbo yɛ Kotoku ta. Shi eshi binuu. Binuu lɛ ni eshi lɛ, ajɛ Ga naa ni akɛ Kpone eshi. Ni amɛshikpɔŋ kɛshi amaŋfã. Ni Europeans lɛ kɛ Dutch bii lɛ ebɔ mba. Ni abaanyɛ abakɔ shikpɔŋ enɛ hewɔ Ga Maŋtsɛ Ahina Kwa efa Asafoatsɛ Antie koni eya Akwamu ni eyaŋɔ dɔte kɛba. Akɛni miiye shi ni aye toi lɛ, atsɔ Akuapem, ni ayana Akuapem maŋtsɛ Ɔfɛn Ntoakyerɛso. Ni ayana lɛ efa Kwapɔ kɔ Bobu. Ni afata Asafoatsɛ Antie ni aya Akwamu maŋtsɛ Dakua Kɔnɔmɔ. Ni ayaŋɔ dɔte kɛba. Kulɛ amɛyakpɛlɛ ejaakɛ jeee kome nyiɛmɔ. Aye afi, anyɛ aye more than 30 years or 50 years dani nɛkɛ nifeemɔ ba. Ni amɛbawo lɛ gbɛ, amɛkɛ obonu fata he. Otuo kɛ owɔŋtɔ miji ni amɛfo sɛi ni amɛkɛya lɛ. Sɛi mumɔ ni amɛ invoke awo mli lɛ, Akwamu ji he ni amɛ invoke. Okɔ Ashanti nɔ kɛba kɛ miitswa jara. Enɛ ni wɔfeɔ jeee Gamɛi akusum. Shi akɛ sɛi akɛ awo kɛjɛ jɛi kɛba ni no bu wɔyi. Ni ekɛ wɔ tsɔ gbɛ nɔ kɛba. Ni ekɛ wɔ nyiɛ, ni lɛ ekɛ wɔ tai babaoo dani wɔbashɛ. Daa afi lɛ, wɔfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ, kɛkaiɔ blema bii ni kɛ amɛla sha afɔle, ni amɛgbo kɛtsɔ piŋmɔi kɛ deŋgbeyei amli dani abato maŋ kɛ mashi lɛ. Afeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ ni akɛhaa lɛ. Enɛ hewɔ daa Soo, Hɔmɔwɔ Soo gbɛkɛ, Aboagye kpo ejaakɛ esa ni ajwara maŋ. Yɛ nyɛsɛɛ afi muji ni kɛ matai ni tee. Kɛkɛ Soo leebi lɛ akɛ lɛ etee ayafee ekusum aha lɛ. Kɛ agbe naa pɛ, eba maŋ mli, ni etsɔɔ Alata, eŋa agbo lɛ fɛɛ ni ekɛ amɛ shaa kita. Kita ni ashaa, obaana akɛ sɛi ni eya yɛ tsii enyɔ yɛ mli. Nɛkɛ tsii nɛɛ, no ji nɔ ni akɛshaa kita. Mɛi kɔɔ lɛ, nɔ ni amɛtaoɔ, amɛnaagbai kɛ amɛhao. Sɛi ha amɛ shiwoo. Tsɔɔ amɛ nɔ ni lɛ hu ena. Ekɛ agbɛnɛ amɛye lɛ afi. Kɛji enyiɛ ni eya ni eba, dibɔi nibii ni ena fɛɛ. Kɛji ekwɛ ni ena akɛ biɛ nɛɛ nɔ ko yɛ jɛi ni mataa ni. Etoɔ he okadi, ni mɛi ni nyiɛ ni amɛkɛ lɛ tsuɔ nii lɛ, nɔ ni sa feemɔ, amɛyaa ni amɛyafeɔ. Kɛji eŋa Alata agbo lɛ fɛɛ gbe nɛɛ, ekɛ ehiɛ tsɔɔ Jɔɔshi, ni ji ejɛɛhe he. No hewɔ ni eba nɛɛ, shi akɛ ŋkɛlɛ kɛbaakpe ji Kojo We. Kɛ akɛ Kojo We kpe pɛ, ebaaya Ofosu We. Kɛtee Nɔte Akotia We, ni ji Awula We. Ebaaba Ntie We, kɛba Saki, kɛba Badiaku We, kɛtee Apia We, kɛtee Ati We, kɛkɛ ebote Etsu mli, ni ji Sanshi. Jɛmɛ ji he ni ebaabote. Esaaa ni ŋmɛji ekpaa tswaa ni. Egbi ji Sohaa, eyeɔ yɛlɛ, egbɛi ji Ashiri Kwajaku, esablaŋ ji Kokoti Pɔŋ Kotoka Wulutsi. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Ao. Amɛnyɛ otee kɛ otu. Waasi. Ni wɔwo. Ni wɔwo. Kula, wɔya. Kɔ gidigidi kɔ fie kɛ otu. Kɔ gidigidi kɔ fie kɛ otu. Jaje, jaje, before you have this, you go aside the side there. Active water. 80. Hey, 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 wɔbaawo wɔyi wɔ. Hey, hey, hey. Otsi yɛ. Otsi yɛ. Otsi yɛ. Otsi yɛ. Yaa gbɛ, yaa gbɛ, tsɔɔ mi, tsɔɔ mi. Mɛni lɛ tsu tsu wɔ bue. Hey, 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 mɛma oo, mɛma oo. Wei, mɛɛ bo, amɛzi baaba. Oye ji bo, nakai Tema Mama live, nakai ba. Nakai ko Tema Mama. Nakai Tema Mama live, nakai ba biɛ. Yoo, Ablade abii, bɛ tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, Kpone Sɛɛ Faya 2025 wɔkɛba naa. Ni ŋmɛnɛ, kɛ wɔkɛɛ wɔmiifee comparison lɛ, obaana akɛ last year kɛ this year, this year it was very massive. Ni etu etswa eshɛko naa. Apart from that, nɔ fɛɛ nɔ ni tee nɔ, it was very good and clear. Fɛɛ tee nɔ jogbaŋŋ. Aba in numbers, ajɛ maŋsɛɛ kɛ hei ni aba. Ni ona akɛ maŋ eyi, kɛ okwɛ Kpone TV, wɔkɛ drone lɛ po esha. Ni obaana the number of people ni amɛba, ni amɛbakwɛ Sɛɛ Faya 2025 nɛɛ. Wɔsɛɛ afi kɛ wɔfee wala aha wɔ, wɔkpee nyɛ fɛɛ kɛba Kpone Sɛɛ Faya aloo Kpone Hɔmɔwɔ afiyeli 2025, akɛ wɔjoɔ Kpone. Wɔyeɔ Hɔmɔwɔ afi ni wɔjoɔ Sɛɛ Faya kusum. Ŋmɛnɛ sɛɛ ebote tsi. Eyaajɔ wɔ. Abaakakita yɛ sɛɛ kpo lɛ nɔ. Kɛ oye nyiɛmɔ nii, nɔ ko bɔ naa. Ona nibii anaa. Ashishi bo kɛ nibii ni oba. Kɛ agbe naa pɛ, shwane 2 o'clock, ŋmɛji 2. Wɔya park lɛ nɔ, wɔbaafee durbar. Wɔbaafee durbar, ni tsɔɔ akɛ majiatsɛmɛi aloo maji ni yɔɔ Kpone shishi ni ana tsɔɔ ko akɛ metropolitan lɛ. Nakai maji lɛ fɛɛ ba ni wɔfɔ nine wɔtsa yɛ naanɔ bii kpanakpana. Ni amɛkɛ amɛhe ba. Ba kɔdɔ saji ni oyɔɔ bimɔ kɛya maŋ. He ni nibii etɔtɔ yɛ, no onyɛ ni obabi yɛ jɛmɛ. Kpone TV kɛji o-follow wɔ Facebook, YouTube, Instagram kɛ TikTok. Wɔyɛ jɛmɛ. Naa nɔ kɛ wɔsɛɛ bo kɛ Sino, Bɔte kɛ Piero. Wɔji nyɛ media team. Ŋmɛnɛ, miiha nyɛ fɛɛ afi oo afi. Afi aya ni eba nina wɔ. Kpaanyɔ anina wɔ. Wɔfee moomo. Wɔye Gbo ni wɔye gbɛ naa. Atsɔ akpe wɔnɔ bɛ mli. Alɔnte diŋ ko akafo wɔteŋ. Kɛ wɔje bu lɛ, wɔje nu. Wɔyɛ wɔnu, wɔkɔji anɔ ajɔ. Wɔgblagbla ebashwie wɔmli. Wɔnaa futaa efee ayilɔ. Ni nu ale nu, ni yoo ale nu. Fɔlɔ ale bi, ni bi hu ale fɔlɔ. Nyɛtswa, ni omanye aba. Yɛ shi ba mi kɛ wɔkɔ wɔ afi nɛɛ, wɔ afi eŋɔɔ waa. Yɛ mɔ fɛɛ mɔ naa. Wɔ afi eŋɔɔ waa. Efɔ. Wɔ afi eŋɔɔ waa afi nɛɛ. Kɛ wɔkɛ abi awɛ ni sɛɛ fa, mi lɛ. Enyɛ efɔ. Ejaakɛ wɔ ni wɔyɔɔ nɔ. Mɔ eshika wɔ tsitsi. Tsatsa wɔ da. Dani wɔbaanyɛ wɔ. Tswa ni omanye. Bianɛ too nɛɛ nɔ, eni wɔbagbe naa. Wɔbote mli dani atswa 6. Enɛ kɛ obakwɛ, no oyitso eti, oyi otsi. Enɛ maŋ je lɛ fɛɛ, no mli wɔhiɛ, wɔgbɛ he, wɔfɛɛ wɔkpɔ pɛ. Wɔ kɛ obakwɛ hu lɛ, shade ni, ona shika, ona hewalɛ, ona gbɔmɔtso, afi hu, eba ni naa bo. Shi kɛ ofee akɛ amɛte shi sɔŋŋ lɛ, ni amɛya, ni onyɛ amɛsɛɛ, ni ole ko obaagbo, afi ni naa bo, obaagbo. Ole kusum, ole kusum gbo. Friday nyɛna wɔsɛɛ afi hu lɛ, nyɛbakwɛ afi nɛkɛ, tswa ni omanye aba. Yao, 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 yao. Wɔkɛ sɛɛ faa yaa kusum lɛ eba naagbee. Nɔ ni wɔna nɛɛ ja wɔsɛɛ afi, kɛ wala afee wɔnɔ, wɔbaana eko. Wɔnyɛmimɛi amli esa amɛ, ni amɛ fɛɛ mɔ tsɔ ejwɛŋmɔ, ni amɛnya nifeemɔ. Bo akɛ ofɔ bo mifo lɛ nyɛfata he. Ole bɔ ni aya lɛ, akɛ eye mi tamɔ bɔ ni miwie kɛ miwie yɔɔ. Last year kɛ this year, bɔ ni ona lɛ, kɛ bɔ ni otee, ona nibii tee lɛ ni ofee lɛ kuku fioo, wɔnu. Yoo, kɛ kwɛ, afi nɛɛ etsii ja. Etsii waa diɛŋtsɛ ejaakɛ shi nɔ ni etee nɔ fɛɛ fɔ waa. Last year abu shi, this year nɛɛ omina akɛ abu fe daa daa. Ni last year nɛɛ kɛ lɛ, sɛɛ po lɛ, ebɛ tɛ tsu mla. Shi ŋmɛnɛ lɛ, ekɛ duŋ eyi jogbaŋŋ. Tsɔɔ akɛ ebɛ tɛ blema mli lɛɛlɛŋ. Ebɛ tɛ blema mli. Wɔmiida nyɛ fɛɛ shi, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi akɛ, Nyɔŋmɔ aha mɔ fɛɛ mɔ wala. Ashi wɔja gba bu mɔ fɛɛ mɔ. Ebu enitsumɔ mli nɔ ya kɛ lɛ, yalɛ kɛ balɛ fɛɛ. Abu amɛ. Koni naa nɛkɛ afi lɛ, aba, ona aba fe nɛkɛ. Ajɛ maŋsɛɛ, ajɛ maŋsɛɛ, maŋsɛɛ, maŋsɛɛ ni aba. Wɔmiibi wala nɔ ya kɛ shɔlemɔ. Aha mɔ ko fɛɛ mɔ ko. Gbo maŋbii ni yɔɔ maŋsɛɛ. Gbo ni bafutu wɔ. Wɔye Gbo ni bafutu wɔ. Kɛ wɔnyɛmimɛi. Gbɔmɛi wɔ, Gbo wɔye ni bafutu wɔ. Wɔmiiba wala nɔ ya kɛ shɔlemɔ aha amɛ fɛɛ. Tswa ni omanye jurɔ aba. Yao, yao, yao. Kɛ police awie, police kɛ lɛ afee ntɛm. Abai, abai, afee ntɛm. Sɔba yɔ kaba ma mi jɔ. Ayɛ mi mlo wɛ. Otsi yɛ mi, otsi yɛ mi, otsi yɛ mi, otsi yɛ mi. Kɔ na mi ko wɔfo. Kɛ lɛ awie, kɛ lɛ afee ntɛm. Chale, nyɛbaawie nɔ. Nyɛbaawie nɔ. Nyɛbaawie nɔ. Shabi, wɔmɔ bo kɛba nɔ kɛ owie yoo ko kɛ bu nɔ. Wɔsɛɛ nɔ. Yoo, ifɔta ko mi, ŋgbele ofɔ gbele. Okay, auntie, wei kome, kaji ma wei kome. Wukurade ye, wukurade ye, wayɛ wo nto sɛ mapa wukurade wɔn abɛgye, wayɛ pɛ sɔ wukurade wɔn abɛgye, wukurade ye, wukurade ye, wukurade ye, wayɛ wo nto sɛ mapa wukurade wɔn abɛgye. Wayɛ pɛ sɔ, wukurade wɔn abɛgye, wukurade yo, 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 kyerɛ bo aye, ahyɛ.